in the year 1990. It put on internet. तर यो क्रिएट कहिले गरेको 1990 मा, तर it put on internet in the year August 1991. Understood what is HTML? Any confusion, student? HTML stands for Hypertext Markup Language. The language which is used to develop a web page is known as HTML. HTML was developed by Tim Berners-Lee in the year 1990, but it put on internet August. नै वेब इन्टरनेटमा राखेको, इन्टरनेटमा हामीले केही कुरा राख्न छ, त्यसको लागि हामीले स्पेस किन्न पर्छ। स्पेस किनेपछि हामीले आफ्नो सफ्टवेयर इन्टरनेटमा राख्न मिल्छ। जो and there are different types of HTML like HTML, HTML, PHP, etc. यो हामीले किन युज गर्छौं वेब पेज डेभलप गर्नलाई। And then where we will write HTML programming? Do you know? हामीले प्रेजेन्टेसन कहाँ गर्छौं? PowerPoint. म्याथमेटिकल क्याल्कुलेसन केमा गर्छौं? एक्सेल मा। अरु HTML प्रोग्रामिङ हामीले कहाँ लेख्न पर्छ? नोटप्याड मा। तर तिमीले यसमा सेभ गर्ने बेला when will you save HTML, then you write extension .htm, otherwise HTML. तिमीले प्रोग्रामिङ लेख्यो, प्रोग्रामिङ नोटप्याड मा गर, नोटप्याड गर्न पर्छ। अरु प्रोग्रामिङमा हामीले सेभ एज गरे भइहाल्छ। यसमा के गर्न पर्यो? सेभ एज। तिम्रो प्रोग्रामको नाम के दिन्छौ? सपोज नीलम, नीलम डट एचटीएम, नीलम डट एचटीएम लेख्न पर्छ। नभए के हुन्छ? तिम्रो प्रोग्रामिङ सेभ हुन्न। जोसँग अहिले ल्याब छ है, त्यो स्टुडेन्टले नोटप्याड ओपन गर त। मेरो यो माउस कर्सर ओके बी क्वाइट। यो मैले माउस कर्सर हो त, यहाँ डेस्कटप छ कि छैन यतातिर? यस म्याम। यहाँ क्लिक गर। यो डेस्कटपमा क्लिक गर्यो, त्यसपछि यो फाइल नेम जहाँ छ नि त्यहाँ तिमीले आफ्नो नाम डट एचटीएमएल गर्यो। अब सेभ गर, सेभ गर। अब तिमीले डेस्कटपमा गएर तिम्रो चेक गर त तिम्रो वेब ब्राउजरको साइन छ कि छैन? यस म्याम, म्याम छ। भनेपछि तिम्रो कम्प्युटरको नोटप्याडमा एचटीएमएल प्रोग्रामिङ चल्छ। बुझ्यो? एचटीएमएल प्रोग्रामिङको हामीले कोडिङ गर्न मिल्छ। तिमीले सेभ गर्दाखेरि पहिले यस्तो आउँथ्यो, कहिले पनि आउन्न नि? आउँथ्यो सेभ गर्दा? वेब ब्राउजर आउँछ तिमीहरूको। एमएस वर्ड भयो, एमएस वर्डको त्यो रातो भन्दा क्या यस्तो हेर, मेरो यो आएको छ एबीसी। तिमीले मेरो स्क्रिनमा देखेको छौ डेस्कटपमा माउस कर्सर जहाँ छ? यस म्याम। यस म्याम। मैले प्रोग्रामिङ गरेको थिएँ, तिमीलाई देखाउँछु है। HTML
बुझ्यो यो मैले चेन्ज गरेको तिमीहरूको प्रोग्रामिङ यसरी आउन पर्छ यसरी तिमीहरूको प्रोग्रामिङ हेर्न मिल्दैन HTML understood Yes, ma'am. नेक्स्ट क्लास तिमीले तो त्यही रहन देऊ केही डिलिट नगर नेक्स्ट क्लास हामीले त्यस्तो प्रोग्रामिङ गर्ने हो स्टुडेन्ट जोसँग ल्यापटप छैन हामी के गर्ने भन त म्याम हेरेर बस्ने अब के ल हुन्छ हेरेर बस्ने भयो नि तिमीहरू ल म एउटा हेर्न दिन्छु ल म नेक्स्ट क्लास तिमीलाई गराउँछु नभए यो जोसँग ल्यापटप छ तिमीलाई एउटा होमवर्क दिन्छु है डेस्कटप ल्यापटप भएको स्टुडेन्टलाई Okay, ma'am. Okay, ma'am. Go to page number 152. 152. Second number example. Same copy. This I'm first, back. second, third, fourth, fifth. Same then it is extension is .htm or HTML and we will do HTML programming in Notepad. Web page is a collection of internet host system that makes the service is HTTP hypertext transfer protocol, web-based protocol, hypermedia. Web browser. What is web browser? You have already studied in class 8 also. Sorry, 7 also. And what is the use of web browser? Web browser is the main and important software of internet. The software which background sound आएको छ म्युट गर है ब्याकग्राउन्ड साउन्ड आएको ठाउँबाट म्युट गर त Okay, ma'am. the software which is used to access internet is known as web browser. The most popular web browser is Safari, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera Mini, Chrome, etc. And the oldest web browser is Internet Explorer. Suppose I want to open Facebook, then where we will go first? I'm in web browser. Web browser. I want to open YouTube. Web browser. Web browser. In YouTube. हामी web browser जान्छ. That means the software which is used to access internet. Internet चलाउनलाई हामीलाई web browser चाहिन्छ बुझ्यो? Yes, ma'am. Yes, ma'am. त्यसको लागि स्पेस किन्न पर्यो HTML को नलेज हुन पर्यो फिर उसको पेज नकिनेपछि तिमीले त्यसलाई आफै मात्रै चलाउँछौ अरूले हेर्न पाउन्नन् नि The software which is used to access internet is known as web browser. And then tell me which web browser is the oldest web browser? Internet Explorer. Internet Explorer, very good. Website, a collection of web pages. A collection of web pages is known as website, and it contains
contain text, graphics, audio, video, animation, and then there are different types of भनेको जस्तो इडियो भनेको के भयो एजुकेशन एनपी भनेको नेपाल अब गोरखापत्र यो इन्डियाको यसको सपोज यो गोरखापत्र इन्डियाको हो यसलाई तिमीहरूले कसरी लेख्छौ भन त www.ind गोरखापत्र IND अब सपोज हुन्न मैले इक्जाम्पल सोधेको जस्तो अब हेर MOECDC दिस इज स्कुल नेम सपोज यो द्याट स्कुल इज अमेरिका यसको वेबसाइट भन्न त US. Karun, Yes, ma'am. first of all, that was wrong. Tell me, suppose your MOECDC, your school code, that school is in America. So, यसको वेबसाइट भन त के हुन्छ MOECDC. First of all, you will write www. MOECDC. Wrong, right? School book. So we means government भयो USA. Listen, www.moecdc.edu. Edu means it related to school college. Education. Education. Edu dot USA. सर्ट फर्म जस्तो अमेरिकाको युएसए भयो इन्डियाको आइएनडी भयो नेपालको एनपी त्यसपछि युके को एयुएस अस्ट्रेलिया जेएपी जापान चाइनाको China. CND यस्तै केही छ क्यानाडाको तिमीले नै थाहा नभए तिमीले यो उसमा गुगलमा गएर चेक गर्न मिल्छ एनपी लास्टको जिओबी मिन्स यो गभर्नमेन्ट रिलेटेड जो हुन्छ नि त्यो गभर्नमेन्ट हुन्छ COM मिन्स कमर्सियल हुन्छ बिजनेस रिलेटेड हुन्छ Website collection of web pages is known as website. In website, suppose I want to search history of Nepal, then I will type their history of Nepal. There is one page is only there. There are different many pages are not history of Nepal भयो त्यहाँ मैले पढे त्यसपछि that some is highlighted in underline or not. If we will double click there, another page will open or not. Yes. So, website is a collection of web pages. Website is a collection of web pages. And there are different types of website www.gorkhapatra.com, www.semb.edu.np.com, edu.np, and then www.loksevaayo.web नलेख्दा पनि तिम्रो फाइल एन्ड फोल्डर इन्टरनेटमा सर्च गरेको ओपन हुन्छ तर www भनेको वर्ल्ड वाइड वेब हो
Hypertext document on internet is known as web pages, and web pages is a collection of website is collection of web pages, and web pages is created with the help of hypertext markup language. Web pages are created with the help of HTML. First pages of the internet. First pages of the internet when loaded in computer, that is known as home page. तिमीलाई कसैलाई केही आइडिया छैन कुन बिएलई बुक किन्न पर्छ भनेर? कसैले केही आइडिया छ भने चाहिँ शेयर गर त। जुन होइन बिएलई बेसिक लेभल एक्जामिनेसन। Ma'am, any publication. Yes, ma'am. Any publication, okay. तिमीहरूको नि अब सोशल टिचरलाई सोध्दा थाहा हुन्छ, सोशल टिचरलाई सोध्दा त सोशल कसले पढाउनुहुन्छ उहाँ टिचरलाई सोध्दा हुन्छ है। Okay, first page is known as home page. Home page is also known as index page. Home page is also known as index page. Okay, before last year question आया था, what is the another name of home page? Index page. And home page is the last page of the internet. True and false? False. False. Home page. First page of the internet is known as home page. And it is another name is index page or starting page. Another name is a index page or starting page.